асыв! Эфирын «Талун» программа да Анастасия Тюрнина. И видзӧдӧй выпускысь. Вӧзйӧны отсӧг. Будем всячески этому способствовать. Матысса куим воӧ ас овмӧс кутысьяслы республика вичмӧдас 10 миллион шайт. Медбур ним вӧсна. Конкуренция большая, и есть с кем конкурировать. Юркарын мунӧ регионса призывникъяслӧн конкурс. Медводдзаысь Россияса тшупӧдӧ. Мне очень повезло, потому что я могла дистанционно готовиться на оборудовании мастерских. WorldSkills национальнӧй чемпионат финалӧ петӧм могысь тышкасьӧны Комиысь кӧкъямыс морт. Республика бергӧдчӧ Россияын вӧчӧм самолётъясӧн лэбалӧм дорӧ. Тайӧ Сӧвет кадся Аннушкаяс. Тайӧс вӧчӧны, мед ладмӧдны пытшкӧс лэбалӧм да Комиавиатранслысь удж бурмӧдӧм могысь. Медводдза Ан-24 Сыктывкарын нин. Виччысьӧны сентябрын нин заводитас лэбавны Усинск, Воркута да Чилимдінӧ. Ноябрӧдз овмӧс кӧртымалӧм нӧшта кык татшӧм машина. А декабрын воас Ан-26. Вӧдитчасны сыӧн санавиациялӧн могъясӧ. Лыддьӧны, тайӧ абу дона да бур техника. Локтан воӧ Комиавиатранс кутӧ лача федеральнӧй субсидияяс вылӧ. Сэки позяс лэбавны регионъяс кості. Казьтыштам, Ан-24 дугдіс лэбавны регионын 2014-ӧд вося февраль 1-ӧд лунсянь. Найӧс вежлісны Чехияса Л-410-ъяс вылӧ. Найӧ лэбалӧны и пыр, та кадӧ роч машинаяс лэбӧны пӧ небыджыка и тӧрӧ сэтчӧ 48 пассажир. Владимир Уйба аддзысьліс стажёр республикаса уджтасӧ пырысьяскӧд. Сылӧн могыс — министерство да ведомствоясӧ водзмӧстчысь том йӧзӧс кыскӧм. Регионса веськӧдлысьлысь удж вӧчысь серти, госслужбаӧ колӧ выль йӧз. Том йӧзӧс кыскӧм кузя мог пуктӧ и президент. Это будет год испытаний, год становления, год проверки ваших знаний и ваших способностей. Но и в то же время вы, конечно же, получите тот опыт, бесценный опыт, производственный опыт, опыт общения с людьми, с коллегами, который, конечно же, в учебниках не написан и из учебников не получишь. Ну и самое главное, что у вас будет всегда рядом опытный наставник. Татшӧм стажировкаясыс Комиын традиция нин и мунӧны 2014-ӧд восянь. Конкурс котыртӧм водзын видзӧдӧны, кутшӧм специалистъяс колӧны. В программе стажировки принимают участие молодые специалисты. Стажировка программаӧ пырӧдчӧны том специалистъяс. Вылыс тшупӧда велӧдчанін помалысьяс, 27 арӧсӧдз. Медводз колӧ прӧйдитны тестирование да собеседование. Тайӧ петкӧдлас медшӧр тӧдӧмлунъяс. Найӧ ковмасны республикаса быд юкӧнын уджалігӧн. Сэсся бӧръясны вит медбурӧс. Стажёръяс пырасны удж вылӧ Юралысьлӧн администрацияӧ экспертӧн ӧти во кежлӧ. Уджлӧныс лоӧ 25 сюрс шайт. Владимир Уйба висьталіс, мый уджалысьясыс торйӧн оз тырмыны промышленнӧй юкӧнын. Уна объект сувтӧдӧма. Тайӧ индӧ сы вылӧ, мый уджӧ босьтчылісны дасьтысьтӧм йӧз, а ӧні колӧ сетны промышленностьлы мӧд олӧм, торйӧн Воркута да Инталы. Так бывает. Вот смотришь на текст, да, там пять-шесть человек его проверяют, и не видишь там банальную ошибку. Посмотрит человек совершенно новый, да, и говорит: «Слушайте, ошибка». Вот, а это у нас с вами в государевой службе ошибка, это может быть достаточно очень с плохими последствиями в целом для республики. Поэтому вот мы должны минимизировать свои ошибки в части того, чтобы следующий шаг в части развития промышленности и экономической стабильности республики были сделаны правильно. Республикаын пансисны WorldSkills национальнӧй чемпионатлӧн финалӧ петан ордйысьӧмъяс. Комиысь кӧкъямыс морт тышкасьӧны Россияса тшупӧдӧ петӧм могысь и медводдзаысь. Ставыс мунӧ дистанционнӧя. Висьталас Наталья Муравьёва. Том электромонтажник Владислав Партыка неуна майшасьӧ, ӧд сы водзын уна инструмент да сьӧкыд мог. Колӧ эштӧдны уджсӧ 8 часӧн. Электромонтаж тшупӧдын том морт колян во лоис вермысьӧн. Ӧні могыс петны Россияса ордйысьӧмӧ. Выполняет он задание. Заданиеыс татшӧм: колӧ лӧсьӧдны оборудование, мыйӧн позяс уджавны промышленнӧй овмӧсын. Колӧ чукӧртны ставсӧ, йитны би дорӧ, лӧсьӧдны программа и медым ставыс автоматикаӧн уджаліс. Став задание вылӧ сетсьӧ урчитӧм кад, а удж бӧрся сюся видзӧдӧны онлайн режимын экспертъяс. Быд воськов донъявсьӧ баллъясӧн, мыйкӧ кӧ оз артмы, пыр жӧ чинтӧны лыдпассӧ. Так жюри оценивает всё, начиная с, это самое главное, с охраны труда. Жюри дзик ставсӧ донъялӧ, весиг сійӧс, кыдзи конкурсӧ пырӧдчысь кутчысьӧ уджын виччысян правилӧясӧ, кыдзи дорйысьӧ вирусысь весиг, ставсӧ фотографируйтам и асьным тшӧтш видзӧдам, медым мортыс эз доймав. Том мастеръяс петкӧдчӧны некымын номинацияын: парикмахерскӧй искусство, туризм, медицина отсӧг сетӧм, пусян делӧ, эм весиг дизайн юкӧн. Мы очень долго готовились. Ми зэв дыр дасьтысим, но вирус вӧсна эг вермӧй мунны Якутияӧ, кӧні кӧсйим видзӧдлыны выль оборудование, сёрнитны экспертъяскӧд, став уджыс муніс дистанционнӧя. Медшӧрыс, тайӧ петкӧдчысьяслы абу вермӧм, весиг шедӧдӧм сертификатыс налы сетас позянлун юӧртны ас йывсьыс и Россия, и Федерация тшупӧдын. Вообще, что такое чемпионат движения WorldSkills? Мый татшӧмыс WorldSkills? Тайӧ туйвизь, код серти ми дасьтам вылыс тшупӧда специалистъясӧс. Ми вермам площадкаяс вылын донъявны, мый кужӧны, мый оз артмы на. Быд специалистлы тайӧ конкурсӧ пырӧдчӧм ыджыд шедӧдӧм нин. Водзӧ уджын налы ёна отсалас. Кывкӧртӧдъяс лоӧны тӧдса сентябрь заводитчигӧн, а таӧдз быдӧнлы колӧ сетны уна вын, медым шедӧдны колана сертификат. Наталья Муравьёва, Евгений Стокас, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Матысса куим воӧ ас овмӧс кутысьяслы отсӧг вылӧ республика вичмӧдас 10 миллион шайт. Но тайӧ абу на ставсьӧ. Ас вылӧ зільысьяс кӧ уджын ӧддзасны, субсидияыс содас. Тайӧ юкӧн сӧвмӧм йылысь регионса веськӧдлысь висьталіс аслас интервьюын. Ылысь сиктъясын, кӧні уджыс абу, ас овмӧсыс ёна отсалӧ. А медым кокньыджык вӧлі сувтны кок вылас, вӧзйӧны уна сикас субсидияяс. Я достаточно хорошо всё-таки там в своё время, живя в частном секторе, будучи там ребёнком, участвовал сам. Меня, в общем, с детства приучали и травку покосить для кроликов, и бурого накормить и так далее. Ну, в общем, я понимаю, что это крайне важно и с точки зрения закрепления человека с его традициями на селе, обеспечения себя и на продажу, ну, продуктами, да, там, мясом, молоком, производными молока, сыр, творог. И кроме этого, действительно, это очень ценные, очень экологически чистые продукты питания. Поэтому мы, вот я ещё раз акцентирую на этом, что будем всячески этому способствовать. А чтобы не на словах, а на деле, что называется, то вот на 3 года, 20-й, 22-й, на реализацию господдержки именно личных подсобных хозяйств выделено 10,5 миллионов рублей, по 3,5 миллиона в год. И на самом деле деньги как будто бы небольшие, да, но при том, что это же деньги в основном на приобретение, ну, допустим, телят, да, там, поросят. Ну, то есть это то, что потом человек... Капитал. Да, действительно начинает выращивать и, в общем, создаёт свой капитал. При этом эта форма, деньги выделяются в форме субсидии. Ну, то есть это безвозмездное. Во помӧдз республикаын воссясны нӧшта кӧкъямыс карта: Княжпогост, Сыктыв, Емдін, Кулӧмдін да Изьва районъясын. Ньӧбасны 730 куканьӧс, а сідзкӧ, сиктсаяслӧн лоас унджык позянлун сёйны ас продукция, а нӧшта и уджалан местаяс содасны. И коронавирус кузя выль юӧръяс. Кувсис нӧшта ӧти морт. Ставнас ковид эрдӧдісны нӧшта 36-лысь. И бурдісны суткиӧн 107 морт. Нӧшта ӧти бур юӧр: Ухтаса физиотерапевтическӧй поликлиника заводитіс нуӧдны ковидӧн висьӧмаяслы реабилитация. Россияын тайӧ медводдза татшӧм ин. Минеральнӧй да няйтъяс отсаласны бурмӧдны дзоньвидзалун кык тӧлысьӧн. Ставсӧ вӧчасны дон босьттӧг. И ӧні ми недыр кежлӧ сувтлам реклама. Самоизоляция вынсьӧдіс олӧма йӧзлысь ӧткалун. Татшӧм кывкӧртӧд вӧчисны «Рассвет» Сыктывкарса клубӧ пырысьяс. И водзын вӧлі мый тшӧкыдджыка накӧд аддзысьлісны социальнӧй юкӧнын уджалысьяс челядьдорсьыс, а ӧні йӧз дзикӧдз ылыстчисны. Вермас лоны, тайӧ пырас нормаӧ. Сідзкӧ, юалӧмсӧ колӧ кутны дӧзьӧр улын, лыддьӧны экспертъяс. Аскӧд кольӧм да ӧтуввезйӧ пырӧдчӧм пандемия кадӧ вайӧ лёктор и том йӧзлы, дзоньвидзалунлы. Юрыс шойччӧ и морт ёна вежсьӧ. Интернет замедляет мыслительные процессы и ухудшает человеческую память. Ӧтуввез ньӧжмӧдӧ мортлысь олӧмсӧ. Торкӧ память. Чужисны нин миллион йӧз, кодъяс вӧдитчӧны ӧтуввезйӧн, кыдз шуласны, рузумсянь. Та вӧсна поколенияяслӧн мӧвпалӧмыс йитчас мӧд ног. Тайӧс ковмас туявны. Велӧдысь да общественникъяслы эз во сьӧлӧм вылас, мый аддзысьлӧм вылӧ эз воны соцзащита петкӧдлысьяс. Налӧн видзӧдласыс коліс петан туй аддзигӧн. Клубӧн веськӧдлысь казьтыштіс тайӧ туйвизьын сёрнитчыны кужӧмлун йылысь. Дискуссия здесь в большей степени... Вензям сы вӧсна, мед мытшӧдсӧ кыпӧдны да вайӧдны канму тшупӧдӧдз. Мӧдыс, мед дасьтыны кутшӧмкӧ тшӧктӧмъяс тайӧ лонтӧрсьыс петӧм могысь. Мед бӧрйыны уджтасъяс, ӧні уна ног позьӧ отсавны. Медводз абу коммерческӧй котыръяслы. Аддзысьлӧмлӧн кывкӧртӧдӧн лоис, мый гаджетъяс вайӧны уна лёктор, но изоляция дырйи найӧ мездісны. На пыр йӧз йитчисны ӧта-мӧдыскӧд, рӧдвуж ёртъяскӧд, а ӧтуввезйын позис и велӧдчыны унаторйӧ. Самоизоляция кадӧ вежсис олӧмыс уналӧн. Волонтёръяс, кодъяс тайӧ сьӧкыд кадӧ пыр вӧліны отсасьны йӧзлы, бара на воисны медводдзаясӧн отсӧг вылӧ. Шуам, Карелияса бур сьӧлӧма йӧз отсасьӧны ичӧт челядьлы, кодъяс куйлӧны больничаын, интернет пыр. Гажӧдӧны быд ногыс. Кыдзи позьӧ сьӧкыд кадӧ овны нюмсорӧн, тӧдӧ Анастасия Михайлова. Вот это наш человек. Смотри, какая она красивая. Она надела корону и думает, что принцесса. Да, ты посмотри, королевишна. Больничаса клоунъяслӧн уджыс зэв сьӧкыд волонтёръяслы. Ӧд тайӧ абу гажаа кад коллялӧм. Водзынджык найӧ тшӧкыда волісны республикаса челядь бурдӧдчанінлӧн онкология да гематология юкӧнӧ. Карантин юӧртӧм бӧрын ставыс вежсис. Кыдзи став вежӧра йӧз, больничаса клоунъяс гортаныс. Аддзысьлыны ӧні некыдзи оз позь. Везде карантин, нас, соответственно, никуда не пускают. Мы стараемся по видеосвязи между собой общаться и... Ӧні гӧгӧр карантин, миянӧс, дерт, та вӧсна некытчӧ оз лэдзны. Видео отсӧгӧн ми йитчам челядькӧд. Нуӧдам видеотрансляцияяс миян котырын. Тадзи ми гажӧдам челядьӧс. Быд лун волонтёръяслӧн ВКонтакте котырын пуктӧны «Клоуны дома» пасӧн выль видеояс. Татшӧм сикас видеороликъяс клоунъяс снимайтлісны нин реанимацияын куйлысь челядьлы. Ӧні волонтёръяс велӧдӧны дзолюкъясӧс коллявны гортын олан кад радпырысь. Чем чай пьёте? Я тоже хочу. У меня банановый с картошкой. А у меня яблочный. А у тебя? У меня, походу, мандариновый. Ну что, вы дома? Я дома. Дома-то всё переделали? Я да. Вон сколько переделала. Хотела ещё постирать, а тут, о, занято. Можете какие-нибудь заклинания сказать? Какие знаете? Ахалай, махалай. Какие ещё волшебные слова есть? Спасибо, пожалуйста. И потом смотрите. Опа! Серам петкӧдлана короткометражкаяс нимкодьӧдлӧны оз сӧмын ичӧт войтырӧс, но и налысь мам-батьӧс. Найӧ ӧд тшӧтш гажтӧмтчӧны. Родители с большим воодушевлением рассказывают, как ребятки смотрят. Бать-мам радпырысь юксьӧны татшӧм сикас удж вылӧ асланыс видзӧдласӧн. Найӧ тшӧтш видзӧдӧны да кильккялӧны. Верстьӧяс висьталӧны, мый налӧн челядь нимкодьпырысь кутчысьӧны сійӧ правилаясас, мый вӧзйӧны клоунъяс. Волонтёръяс шмонитӧмӧн юӧртӧны челядьлы тӧдчанаторъяс йылысь, шуам, самоизоляция режимӧ кутчысьӧм йылысь. Прежде чем пойти, нам нужно подготовить и взять с собой маску. У вас есть маски? Покажите мне, какие есть маски. Покажите, покажите все. Да, у всех должны быть маски, маски на лицо. Да. Надела для чего-то тряпочку. Не маскарадные, не маскарадные маски. Вот такие, да-да-да, совершенно верно. Пойдут такие, Пупо? Пойдут, такие пойдут, да. Вӧчны буртор зэв кокни, висьталӧны больничаса клоунъяс. Йитчыны налӧн удж дорӧ вермас быд окотитысь. Ӧд та могысь весиг гортсьыныд оз ковмы петны. Анастасия Михайлова, Ксения Ларина, «Юрган» телеканал, Сампо ТВ 360 отсӧгӧн, Карелия. Сыктывкарса вӧвлӧм олысь Леонид Даньшиков кульӧм вежонӧ ветліс ичӧт рӧдинаас, Прокопьевкаас. Тайӧ республикалӧн медся лунвыв ин, и колис сэтчӧ ас йывсьыс казьтылӧм. Артмис Инстаграмлы тур, аслыспӧлӧс этнографическӧй экскурсия. Кыдзи сэтчӧс олысьяс видзӧны коми кыв да культура. Березов чижуликъяс да жуликъяс, гуръя шана йӧргылляс. Со коми керка. Ӧшиньясыс ичӧтӧсь, ӧд тӧлыс кузь да кӧдзыд. Орччӧн неыджыд му, а со Вера бабушка турун. Олӧ ӧтнас, а тайӧ Черныш грезд. Тані вӧчӧны пӧлянъяс. Леонид Видлӧн артмис ичӧтик фильм. Комиӧ волӧм тӧрис 4 минута. Снимайтӧй миян му йылысь роликъяс, петкӧдлам найӧс эфирын. Мед лоас республикалы 99 во тырӧм кежлӧ козин. Республика пасьталаысь 20 призывник воисны тышкасьны медбур ним вӧсна. Регионса конкурс нуӧдӧны квайтӧдысь. Армияӧ том зонъяс мунасны таво арнин. Войскаяс вермисны нин бӧрйыны. Кыв сета Елена Кононовалы. Выль боечьяслӧн тайӧ медводдза сьӧкыдлун. ДОСААФ-лӧн тирын найӧ петкӧдлӧны ассьыныс кужӧмлун лыйсьӧмын. Сыктывдінса Выльгортысь Иван Логиновлӧн вит лыйӧмысь куимыс стӧча веськаліс. Сылы огневӧй да военнӧй дасьтысьӧм абу нин выльтор. Армияса делӧ велӧдіс военно-патриотическӧй клубын. Та вӧсна кӧсйӧ венны став сувтӧдӧм могсӧ. Ну, конечно, конкуренция большая. Дерт, конкуренцияыс ыджыд, эм кодкӧд вермасьны. Но ачымӧс колӧ видзӧдлыны, видлыны вын, а колӧкӧ и медся водзӧ петны. Тані районъясысь медся бур рекрутъяс. Сӧмын пандемия вӧсна муниципалитетъясын бӧрйысян конкурсыс муніс заочнӧя. Тані эм разряда спортсменъяс, военно-патриотическӧй ворсӧмъясын призёръяс. Навыки у них есть, но если чего-то они не умеют, мы всегда... Кужӧмлун эм нин. А мыйкӧ кӧ оз тӧдны, велӧдам. Ӧд овлӧ, мый мукӧдыс весиг автоматсӧ киас абу на кутлӧмаӧсь. Овлӧ и татшӧмыс, но зэв гежӧда. Талун лыйсьӧм бӧрын зонъяс мунісны Кӧрткерӧсӧ. Сэні мунас медшӧр вермасьӧм. Та пӧрйӧ палаткаяс оз лоны. Призывникъяслы казармаын торйӧдісны кык жыр. Ставыс армияын моз. Дерт жӧ, эз вунӧдны ковидысь виччысьӧм йылысь. А асыв да рытнас быть ставныслысь мерайтӧны температура. Узьланінын сувтӧдӧма сынӧд весалан аппарат. Вит лун чӧж аскиа салдатъяс кутасны сдайтны нормативъяс, лыйсьыны, ветлӧдлыны стройӧн, петкӧдлыны тӧдӧмлун Айму вӧсна Ыджыд тышса история серти. Дополнительно инструктора будут их обучать. Содтӧд инструкторъяс кутасны велӧдны медицина, тактика, мый школасын эз велӧдны. ВМФ да пограничникъяс, ветеранъяс найӧ бура тӧдӧны та пӧрйӧ вежыштӧм положениесӧ. Ӧні зонъясӧс донъялам ог балльнӧй система серти, важ моз, а рейтинг серти. Призывникъяс кутасны босьтны местаяс. Костсӧ медводдза да бӧръя костын чинтім. Медся бурыслы вичмасны торъя призъяс да почёт. Но лоӧ награда и мукӧд петкӧдчысьлы. Найӧ вермасны бӧрйыны войска сикас, кытчӧ мунасны арнас служитны. Медся тшӧкыда пантасьлӧны Войвыв флот да ВДВ. И кыдзи практика петкӧдлӧ, тайӧ зонъяс пиысь джынйыс кольччӧ контракт серти водзӧ служитны, бӧрйӧ военнӧйлысь олӧм. Елена Кононова, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. И та вылын менам ставыс. Аддзысям рытнас.